muna! Mamaya bang, papabaksakin ka dito. Mamaya! Teka lang, 10. Hop, I want a clear fight. And, obey my commands at all time. Set! Fight! Teka lang. Okay! Fight! Oy, baksak! Baksak! Walang sipa! Game, wala ka mo! Walang sipa! Wala ka mo! Oy, takiyan! Wala ka mo, Mika! Game, ano pa lang? Obey my command. Wala pa! Kamayan pa! Shake hands! Oy! Laman! Laman na! Oh! Ano? Laban! Oh! Okay. Ha? Ay, walang sipa! Madaya ka eh! Walang sipa! Sige, laban. Mika, laban! Laban! Sangga ka lang, Miko. Sangga ka lang. Ganun, sangga. Sige! Sangga lang! Oy! Corner! Ano panalo? Dito ka! Suk! Ay, puta! Oy! Nagkaganan! Banat mo, Mika! Banat! Oy! Round 1, 10. Superman. Lagyan ka na ng bakpak para malakas ka. Tanggalin natin yung gloves. Mamaya, wala pa. Huwag mong patamaan sa mukha. Lugay niya. Malaki ka eh. Sa pangani ko, dali. Makatay. Naglag lang. Makatay. Depende. Game. Matching. Mamaya na! Gusto ka agad eh. I want... Kumita ka rin pag napilayan lang yan. Parang kita dyan. Mamaya. Wag! Time out. Bye-bye. Talon. Dito. Wrestling ang putik. Bumuntot Para ka. yung paa mo! Talon! Paa mo! Huwag ikaw na talon. Talon, dito, Mika, talon. Talon! Tulak mo, Rico, tulak. Mika! Jessica! Tulak mo, Rico. Isa lang, siya lang. Jessica! Ay! Teka lang! Kunin mo yung, ano? Superman ka. Yes, just Ilaw mo! Superman. Sinilaw! Huwag yan, oy! Lipad! Darna siya! Darna! Darna! Ano na, Superman? Darna! Ano ka dyan? Mamaya, dun ka. Darna. Oh, tama na.